גוט, אונז האלט מיר דא דף ק"ז עמוד א' אינמיטן הלכות נטילת ידיים, מ'וועט היינט ענדיגן האפנטליך נטילת ידיים און אריינגיין א משהו משהו אין די טיפת חלב, מ'וועט אריינגיין א טיפה אין די טיפת חלב, און וואס דאס איז בעצם אין די היינטיגע דף, אבער זעמיר א דף אונטערשטעליג, מ'לערנט לעילוי נשמת חיים אברהם שמריחים בן ישראל דוד, מ'הייבט יעצט אן, perfect timing, צו חזר'ן די בלאט פון צוויי טעג צוריק. זאגט די, נעכטן, זאגט די הייליגע גמרא, מ'האלט אינמיטן די נושא פון די כלים זענען כשר פאר נטילת ידיים, איז האלט מיר דא ואמר רבא, אזא דריטל אונטן, מגופת חבית, ס'איז די דעקל פון א חבית שתיקנה וואס מען האט אוועק געשטעלט אז דאס זאל קענען זיין האט מען געמאכט אין אים א כלי קיבול אז דאס זאל קענען עומד זיין און מקבל זיין משקים, איז דעמאלטס נוטל ממנו לידיים, פשט איז מען קען יוצא זיין מען קען נוצן א כלי פון נטילת ידיים נישט נאר עפעס מען האט געקויפט אין די store וואס אויף דעם שטייט אז נטילת ידיים, מען קען אפילו עפעס וואס מען האט נישט marketed אלס דעם, אבער עפעס וואס, און דעמאלס איז אפילו עפעס וואס קען זיין לכתחילה נישט געווען געמאכט געווארן פאר דעם, נאר אויב דו האסט עס אוועקגעשטעלט, דו האסט גענומען עפעס וואס איז נישט געווען קיין כלי וואס איז געווען פאר משקה, האסט געמאכט אז עס זאל האבן א כלי קיבול און יעצט האט עס א נארמאלע כלי קיבול דעמאלס קענסטו עס נוצן פאר נטילת ידיים. תניא נמי הכי, מגופת חבית שתיקנן נוטלין ממנה לידיים, חמת וכפישה שתיקנן, א חמת איז א canteen. וואס איז א canteen? so א canteen איז א יא, so דאס איז basically עס איז א ס'איז א לעדערנע בדרך כלל א א א אזא ס'איז נישט א bottle ווייל ס'האט נישט די די יא אבער ס'איז א לעדערנע זאך וואס בדרך כלל מ'וועט נעמען פון א פון די עור פון א ציגעלע לאמיר זאגן און מ'וועט מאכן דערפון אזא לעדערנע pouch אזוי ווי וואס מ'קען אנפילן אין דעם משקין, so ס'איז געמאכט פאר משקין, די פראבלעם איז אבער אז ס'קען נישט זיצן נארמאל, so ס'איז נישט פונקטליך א כלי וואס מ'קען וואשן אין דעם נטילת ידיים, אבער אויב דו האסט מתקן געווען אויף א אופן ווי דאס זאל קענען סיי האבן משקה און סיי קענען שטיין, איז יעמאלט קענסטו וואשן אין דעם נטילת ידיים און דאס איז א גוטע כלי. אבער א שק וקופה דאס איז עפעס אנדערש. א שק דאס איז בכלל נישט געמאכט מקבל זיין משקים, און און אף על פי שמקבלים, אפילו דאס איז געמאכט אין א אופן ווי ס'קען זיצן און מקבל זיין איז א duffel bag, קענסטו נישט נוצן פאר נטילת ידיים, וכל כיוצא בזה, אינו לידיים. איבעיא להו, מהו לאכול במפה? so דא גייען מיר אריין א צווייטע שאלה. די שאלה דא איז, וואס איז אויב איך גיי נישט אנרירן די ברויט? so, מען דארף וואשן נטילת ידיים ווייל מען טאר נישט touch ן, די הענט טאר נישט touch ן די ברויט, פארוואס טאר די הענט נישט touch ן די ברויט? משום סרך תרומה, משום סרך תרומה, אלס א גזירה פון תרומה, ווייל תרומה איז דאך ווערט א שלישי, די ידיים זענען א שני, און ממילא היות איינער וואס וועט עסן תרומה, ער touch ט די ברויט, וועט די ברויט זיין א פראבלעם, איז וועגן דעם האבן מיר מתקן געווען אז יעדער איינער זאל וואשן הענט, דאס איז איינע פון די סיבות, וואס איז די צווייטע סיבה? אלס מצוה, וועלכע מצוה? די מצוה וואס איך זאג מען זאל אויסזען די ערשטע סיבה, דאס איז די. על כל פנים איז איז די על כל פנים דאס איז די פראבלעם דא איז אז ווען די עסט ברויט האב איך א פראבלעם די גייסט touch ן די ברויט וואס אויב איך גיי נישט touch ן די ברויט איך טראג איך לייג ארויף עפעס איך איך יא איך איך לייג די הענט אין א מפה איבעיא להו מהו לאכול במפה מי חיישינן דילמא נגע אפשר איז דאס נישט גענוג אפשר האב איך נאך אלץ מורא דילמא נגע או לא אדער trust איך דיך אז אויב די וויקלסט דיין הענט ארום אין א האנטוך איז דעמאלטס קענסטו עסן אן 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 נטילת ידיים. תא שמע, כשנתנו לו לרבי צדוק, ווען מ'האט געגעבן פאר רבי צדוק, מ'איז געווען נעבעך אלט און קראנק און הונגעריג, ער האט געפאסט איך ווייס ווי לאנג, איז מ'האט אים געגעבן צו עסן, איז האט ער נישט געקענט עסן אין די סוכה, איז האט מען אים געגעבן פחות מכביצה, איז אזוי, מ'האט אים געגעבן פחות מכביצה, און וואס ער האט געטון איז נוטלה במפה, ואוכל חוץ לסוכה ואין מברך אחריו. so, ער האט עס, ער האט גענומען א מפה, עס האט נישט געוואשן קיין נטילת ידיים, ער האט געגעסן חוץ לסוכה, און וואס איז פחות מכביצה? און ער האט נישט געמאכט קיין נאכברכה ווייל ס'איז אויך פחות מכביצה. נו, מאי לאו, הא כביצה בעי נטילת ידיים. פארוואס האט ער נישט געדארפט קיין נטילת ידיים? ווייל ער האט געגעסן פחות מכשיעור. אבער ווען ער וואלט ווען געגעסן א שיעור, איז אפילו ער איז געווען די הענט אין א מפה נאך אלץ, וואלט ער געדארפט וואשן הענט. זאגט גמרא ניין, דילמא הא כביצה בעי סיכה בעי ברכה. כאילו די גמרא, אוודאי דאס איז די מסקנא די גמרא געוואלט צוקומען, אבער די גמרא געוואלט אוועקשטעלן אז איך בין קיין ראי', basic איז נישט קיין ראי' either way, ווייל למעשה שטייט ער געסן פחות מכביצה, ס'איז פחות מכביצה, איז וועסטו וועלן זאגן אז דו ווילסט קען ברענגען א ראיה, אז אויב וואלט ער געגעסן כביצה וואלט ער געמוזט האבן נטילת ידיים אפילו עס איז געווען מפה, זאג מיר אליין, קען זיין די סיבה פארוואס כביצה איז relevant דא איז אלס חוץ לסוכה, מ'דארף נישט קיין ברכה אחרונה, אבער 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 קען זיין אז ביי מפה וואלט ער נאך אלץ געקענט עסן אפילו עס איז געווען ב מער פון א ביצה. תא שמע, דשמואל אשכחיה לרב דקאכיל במפה. שמואל האט געזען ווי רב עסט מיט א מפה. נו, אמר ליה עבדין כן, כדין, מ'קען אזוי טון. meaning, דאס ארבעט, אויב איינער. וויקלט די הענט אין א מפה, דארף ער נישט וואשן קיין נטילת ידיים, אמר ליה דעתי קצרה עלי, ניין ניין, איך האב יא געוואשן די הענט, נאר ער איז א איסטניס, און ממילא ער וויל נישט די הענט זאל touch ן די ברויט, עס איז א עקסטערע, עס איז נאך א step פון precaution, עס איז נישט ווייניגער, עס איז מער. און כי סליק רבי זירא, אשכחינהו דרבי אמי בר אסי דקאכלי בבלוע חמצות, אז די חמץ וואס מען האט פריער געזען, אינצווישן איז ער געווארן בלועים, ער איז געווארן אויסגעוועטשט, איז רבי אמי בר אסי האבן דאס ארויפגעלייגט אויף די הענט, און אזוי האבן זיי געגעסן. איז רבי זירא זעט ווי די גרויסע רבי אמי בר אסי עסן מיט מיט אזעלכע מיט מיט אזעלכע מיט מיט די הענט איינגעוויקלט. נו האט ער זיי געזאגט, אמר תרי גברי דרברבא וזייכע, צוויי גרויסע אידן ווי אייך, ליטעי בדרב ושמואל, זיי מאכן א טעות אין א ענין פון רב ושמואל, הא דעתיה קצרה קאמר. רב האט דאך בפירוש געזאגט אז דאס איז נישט א וועג פון ארויס check ן פון נטילת ידיים, רב האט געזאגט אז דאס איז א plus, ער האט עס געטון אלס עקסטערע precaution, ווייל ער האט האט א germaphobe וכל כיוצא בזה, יא, so so ממילא איז דאס איז נישט קיין פטור פון נטילת ידיים, אבער די גמרא זאגט נישט מיט זיי, רב זירא האט פארגעסן. איך פארשטיי פארוואס ער האט פארגעסן, פארוואס ער האט פארגעסן, ווייל רבי זירא האט דאך פרובירט צו פארגעסן אלע זאכן וואס ער האט אמאל געלערנט אין בבל פאר ער איז ארויפגעקומען ארץ ישראל. איז שתמיד זיי האדם, וואס? פאר קומען קיין ארץ ישראל, יא, דאס איז אין ארץ ישראל, און רבי אמר רבי אין ארץ ישראל, איז די גמרא שתמיד זיי הוא דאמר רב תחליפא בר אבימי אמר שמואל, התירו מפה לאוכלי תרומה ולא התירו מפה לאוכלי טהרות, רבי אמר רבי אסי כהנים הוו. so, היות כהנים זריזים, און כהנים עסן תרומה, איז וועגן דעם, אוודאי דארף מען וואשן די הענט, אבער אויכעט אויב איינער וויקלט די הענט אין א מפה וואס דעמאלטס גייט ער נישט touch ן, איז כהנים זאג איך אז זיי גייען נישט touch ן, ווייל כהנים זריזים הם, און obviously ס'איז א דאורייתא, ס'איז נישט קיין דרבנן, ס'איז serious business, און ממילא כהנים קענען זיך פארלאזן אז זיי גייען טאקע נישט touch ן די הענט אין די ברויט, אבער א plain ע מענטשן יא, רב איז נישט קיין כהן, וועגן דעם רב און רב און שמואל איז נישט קיין ראיה צו דא, אבער רב אמר רב אסי זיי קענען עסן, אוודאי האבן זיי געוואוסט פון רב און שמואל, אבער זיי האבן זיי האבן געמעגט עסן. זאגט די הייליגע גמרא איבעיא להו, אוכל מחמת מאכל צריך נטילת ידיים או לא, וואס איז אויב איינער פיטערט א צווייטן? so so איך בין אוכל מחמת מאכל ווייל איינער ווייל איינער לייגט מיך אריין די עסן אין די מויל, so די שאלה איז צו איך די אוכל דארף נטילת ידיים, so איך touch נישט די עסן ווייל ווייל איינער איינער פיטערט מיך איינער spoon feed מיך. וואס? פיין דאס איז די שאלה דא. זאג מיר תא שמע, דרב הונא בר סחורה הוה קאי קמיה דרב הונא, דרב המנונא. בלם ליה אומצא ואכל. האט אים געגעבן אין די מויל אריין א אומצא א שטיקל פלייש, און מסתם עס געהאט ברויט אויכעט, אדער דאס איז געווען טיבולא במשקה, whatever עס איז, א ענין זאל זיין דא א חיוב נטילת ידיים, ווייל פארשטייט זיך איינער וואס עסט פלייש איז נישט מחיוב נטילת ידיים, so לאמיר זאגן דא געווען אביסל ברויט, ס'איז געווען. יא, ס'איז געווען ברויט ופת עמה, ס'האט אים געגעבן און האט אים אריינגעפיטערט אין די מויל אריין. נו, אמר ליה האט ער אים נאך געזאגט אויכעט, אי לאו דרב המנונא את, ווען דו ביסט ווען נישט רב המנונא, לא ספינא לך, וואלט איך דיך נישט געגעבן, וואלט איך דיך נישט געפיטערט, איז אין א couple of minutes, what time is it now? יא 9:30, ווי דאווען 9:30, איז איז ווען נישט דו ביסט רב המנונא, וואלט איך וואלט איך דיך נישט געגעבן אין די מויל אריין, זאג מיר מאי טעמא, לאו משום דזהיר ולא נגע, איז איז לכאורה פון דא איז א ראיה אז ווען דו ביסט נישט רב המנונא, וואס רב המנונא איז איינער וואס געבט אכטונג אז ער אז אז ער גייט נישט touch ן, נישט אזוי, א נארמאלע מענטש דארף איך מורא האבן אז אפילו איך פיטער אים גייט ער נאך אלץ touch ן די עסן, און ממילא מעג מען אים נישט געבן, אבער דו רב המנונא וואס איך קען דיך trust ן אז דו גייסט נישט אז דו גייסט touch ן אזא מענטש קען מען געבן, און ממילא פון דא איז א ראיה אז ס'העלפט יא אז ס'העלפט יא ווען איינער פיטערט אים אז מ'דארף זיך נישט דארפן האבן קיין נטילת ידיים, זאג מיר לא. אז ווען דו ביסט נישט רב המנונא זריז קודם ממה שידו מעיקרא, ווען דו ביסט נישט רב המנונא וואס איך ווייס איך קען דיך פארלאזן אז דו האסט געהאט לכתחילה געוואשן די הענט נאך פארדעם. תא שמע דאמר רבי זירא אמר רב, לא יתן אדם פרוסה לתוך פיו של שמש, א מענטש זאל נישט לייגן א פרוסה צו די שמש, די שמש האט דאך נישט פונקטליך די רעכט נארמאל צו עסן ווי יעדעם איינעם, מען דארף אים געבן צו עסן, און די שמש איז busy, איז לא יתן אדם פרוסה לתוך פיו של שמש, אלא אם כן על ידי שנטל ידיו, אז מען זאל נישט געבן א פרוסה לתוך פיו של שמש, דאס מיינט דו פיטערסט אים אין די מויל אריין. אבער מען זאל אלא אם כן אז דו ווייסט אז ער האט געוואשן די הענט פארדעם. און נאך א זייטיגע הלכה אין הלכות שמש, אז א שמש מברך על כוס וכוס וכוס, די סיבה פארוואס ווען דו מאכסט א בורא פרי הגפן דארפסטו נישט נאכאמאל מאכן א בורא פרי הגפן די נעקסטע מאל, איז ווייל ווען דו האסט געמאכט א בורא פרי הגפן האסטו געהאט אינזין אז די bottle אויפן טיש גייסטו גייסטו ווייטער גייסטו ווייטער טרינקן. וועגן דעם למשל אויב עס איז אריינגעקומען נאך א bottle נאכדעם וואס דו האסט נישט געוואוסט אז עס גייט קומען, זאלסטו מאכן א טוב והמטיב אויב איז א בעסערע וויין. און על כל פנים, דאס איז הלכות ברכות. אגב, איז די שמש אבער, ער ווייסט, ער עסט בחסד וואס מען געבט אים צו עסן. און ממילא איז, איז ער קען גארנישט, האט נישט קיין רעכט צו expect ן. איז ער עסט, און, און דאס האט מען אים יעצט געגעבן. יעצט צו ער גייט באקומען נאך א portion, דאס ווענדט זיך אין די חסד פון די בעל הבית. דאס ווענדט זיך, און ממילא ער, ער ווייסט נישט וואס גייט קומען. איז וועגן דעם, השמש מברך על כוס וכוס וכוס, אבער אינו מברך על כל פרוסה ופרוסה. אבער נישט אויף יעדע פרוסה, נאר אויף יעדע כוס. רבי יוחנן אמר, אז מברך על כל פרוסה ופרוסה אויכעט. אמר רב פפא בשלמא דרב ורבי יוחנן לא קשיא, וואס איז פשט אין די מחלוקת צו מ'דארף מאכן אויף יעדע פרוסה אדער נישט, אויב ביידע זענען מודה אז מ'דארף מאכן אויף יעדע כוס, הא דאיכא אדם חשוב הא דליכא אדם חשוב, די שאלה איז צו די בעל הסעודה איז א אדם חשוב אדער נישט, וואס אדער ס'דא א אדם חשוב וואס איז דארט, וואס איז די נפקא מינה, צו די ווארט איז אז א אדם חשוב ווייסט אז מ'דארף געבן פאר די שמש צו עסן און ער איז נישט קיין עבד כנעני, אדער אז קען זיין אדם חשוב מיינט ער איז רייך און האט גענוג food to go around, whatever ס'איז. אבער על כל פנים די חילוק דא איז ס'נישט דא קיין מחלוקת צווישן רב און רבי יוחנן. כולי עלמא מודה אויב ס'איז אין א מצב ווי די שמש קען expect ן אז ער גייט באקומען עסן דארף ער נישט מאכן על כל פרוסה ופרוסה, און און אויב נישט דארף ער יא מאכן א ברכה על כל פרוסה ופרוסה. על כל כוס וכוס וואס דאס דארף מען אים נישט געבן anyway, דאס דארף ער זיכער מאכן א ברכה ווייל ווייל ס'קומט אים נישט נאך א כוס. פיין. אבער על כל פנים, זאגט די גמרא מקום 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 אריין קיין ידי שנוט לידו. למעשה דא שטייט בפירוש אז דו מעגסט אים נאר געבן אויב אפילו דו פיטערסט אים אין די מויל אריין נאר ווען געוואשן נטילת ידיים פארדעם, זעסטו אז ס'העלפט נישט. זאגט די גמרא שאני שמש דטריד. א שמש, ער איז זייער busy, און ממילא ער האט צופיל אויפן קאפ, ער דארף manage ן א גאנצע סעודה, ס'דא א kitchen, ס'דא ארבעטער, ס'דא מענטשן, און אפילו און ער ביי אים איז נישט דא קיין דו קענסט זיך נישט פארלאזן אז לא נגע, ער האט צופיל אויפן קאפ. קען זיין זאגט די גמרא נאך אלץ א נארמאלער מענטש קענסט דיך יא פארלאזן אז לא נגע, און א שמש נישט, א כמובן א ראיה האסטו נישט לכאן ולכאן. תנו רבנן. לא יתנו אדם פרוסה לשמש בין שהכוס בידו בין שהכוס בידו של בעל הבית, שמא יראה דבר קלקלה בסעודה, so, מען זאל נישט געבן קיין פרוסה לשמש, okay, בין שהכוס בידו, בין שהכוס ש, וואס איז די וואס איז די ווארט? אה, די שאלה איז דו ביסט א גאסט, און דא איז דא א שמש, דו ווילסט זיין שיין צו אים, דו ווילסט זיין רבי שי בר' משה מיט יענעמ'ס עסן, דאס טאר מען נישט טון, און אפילו ער האט א כוס אין די האנט ווען דו זעסט אז בעל הבית פארגינט אים, דו טארסט אים נישט געבן קיין פרוסה, שלא יראה דבר קלקלה בסעודה. אזוי די בעל הבית זאל נישט ווערן ברוגז, דו האסט נישט קיין רעכט. פיין. יא. so, אה, די זאך איז אזוי, פשט איז אזוי, לעולם, דו וואלסט געזאגט אז דאס איז נאר א כוס בידו, אויב די כוס איז בידו, you can't make a party without telling me what the party is all about. Well, why don't you tell us the... So the שיעור today, שיעור today is לזכות יוסי געלי's son, that's putting on tefillin, I'm sure he should have a lot of nachas, should grow up to be a big תלמיד חכם in יראת שמים, and his father should also, and we should have nachas of, of everyone. Okay. די גמרא והשמש לא נטל ידיו, אויסער, אה ניין, so די ווארט איז אז די כוס, אז מען רעדט אז אפילו קיינער טרינקט נישט יעצט א כוס, איז האבן נעכטן געזען אז מען טאר נישט ברוגז מאכן איינער וואס האט א כוס. so די גמרא, אפילו סיי ס'איז יא דא א כוס אדער נישט דא א כוס, מען טאר נישט געבן ברויט פאר די שמש, שמש לא נטל ידיו אסור ליתן פרוסה לתוך פיו. איז אבער למעשה די לא נטל ידיו פרוסה לתוך פיו איז ווייטער נישט קיין ראיה לכאן ולכאן, ווייל מען האט דאך פריער געזען שאני שמש וואס איז טרוד. איבעיא להו. מאכל צריך נטילת ידיים או אינו צריך, אה דאס איז געשמאק. וואס איז, אונז האבן יעצט גערעדט צו די אוכל דארף, וואס איז צו די מאכל דארף? so לאמיר זאגן דו, איך, איך פיטער דיך, דארף איך האבן נטילת ידיים ווייל איך למעשה touch די ברויט, אבער איך עס נישט. איז נטילת ידיים עפעס מתקן געווען דווקא פאר איינער וואס עסט, אדער איינער וואס איז א מאכל אויך, ווייל למעשה ער touch ט די ברויט? תא שמע דתנא דבי מנשה, רבי שמעון גמליאל אומר אשה מדיחה את ידה האחת במים ונותנת פת לבנה הקטן, אז א פרוי וואשט איין האנט און מיט די האנט געבט זי צו עסן פאר די בנו הקטן. אמרו לו בית שמאי זאגן שלא רצה להאכיל בידו האחת, ער האט נישט געוואלט טון דאס אז להאכיל בידו האחת, וגזרו עליו שיאכיל בשתי ידיו, אז אויב איינער וויל געבן צו עסן דארף ער וואשן די הענט נארמאל. נו, זעסטו דאך קלאר אז אפילו א מאכל דארף אויך וואשן די הענט אפילו ער עסט גארנישט אפילו ער פיטערט א צווייטן. זאגט די גמרא ניין, אמר אביי התם משום שיבתא, דארט רעדט מען פון נעגל וואסער, דא רעדט מען נישט פון וואסער פאר ברויט, דא רעדט מען פון נעגל וואסער, און נעגל וואסער דארף מען anyways, דא א רוח רעה, און דאס דארף מען וואשן די הענט לעולם בין כך ובין כך, דאס איז anyway. תא שמע דאבוה דשמואל, אשכחיה דשמואל דקא בכי, שמואל איז געווען א יונגעלע, יא, האסט אויך ליב די מעשה, right? ס'איז א gorgeous מעשה. און די fact אויך אז די גמרא ברענגט א ראיה פון שמואל ווען ער איז געווען א יונגעל איז אויך סתם מורא'דיג. anyway, אפילו עס איז אבוה דשמואל אבער עס איז נאך אלץ שמואל איז דער וואס האט גע'פסק'נט די הלכה. יא שמואל איז א קליינע יונגעלע, און שמואל איז ביים מלמד. so זיין טאטע טרעפט אים, אשכחיה דשמואל דקא בכי, ער זעט ווי שמואל וויינט. אמר ליה, אמאי קא בכית, פארוואס וויינסטו? זאגט ער, דמחייה רבה, מיין רבי האט מיך געשלאגן. פרעגט ער אים, אמאי, פארוואס האט דיך דיין רבי געשלאגן? דאמר לי, קא שפית לבראי ולא משית ידא. אז דער רבי האט געזאגט אז דו געסט פאר מיין זון צו עסן, יא דו געסט פאר מיין זון צו עסן, לאמיר דא גיין צוריק אין די מעשה וואס דא געשען, שמואל'ס טאטע אבוה דשמואל, פארוואס האט ער געהייסן אבוה דשמואל, דא קומט די מעשה וואס תוס' ברענגט, אז ער האט געהייסן אבוה דשמואל ווייל א גאנצע מעשה מ'האט חושד געווען אז עס איז נישט געווען זיין זון, יא פיין, על כל פנים איז אבוה דשמואל איז איז די מעשה געווען אזוי, שמואל וויינט, זיין טאטע זיין טאטע טרעפט אים, זיין טאטע פרעגט אים פארוואס וויינסטו, האט ער געזאגט ווייל מיין רבי האט מיך געשלאגן. פארוואס דיין רבי האט דיך געשלאגן? זאגט ער, ווייל איך האב געגעבן זיין זון צו עסן, by the way אזוי אייביג געשעט, דו טוסט יענעם א טובה טוט ער אים א פאטש, איך האב געגעבן זיין זון צו עסן אבער איך האב נישט געהאט געוואשן מיין הענט פריער, און שמואל האט זיך אליין פאר'פסק'נט אז ער איז נישט מחיוב נטילת ידיים ווייל ער עסט נישט, און ממילא האט ער נישט געוואשן הענט, איז זי פרעגט אים טאקע ואמאי לא משית, אמר ליה, הוא אוכל ואנא משינא, ער עסט און איך דארף זיך וואשן הענט, ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך? אמר ליה, האט אבוה דשמואל געזאגט, לא מסתיי דלא גמר, נישט גענוג אז דער מלמד איז אן עם הארץ און נישט געקענט די הלכה, מומחה נמי מחה, ער שלאגט נאך אויך, by the way דאס איז אויך א trend, נארמאל דער וואס שלאגט איז ווייל ער ווייסט נישט אליין וואס ער דארף טון, און ממילא איז געווען ברוגז און נישט געוואוסט וואס צו טון און די אינגל קלאס האט אים געשלאגן. איז די גמרא והלכתא אוכל אוכל מחמת מאכל צריך דאס דיין? אה דאס איז סאך בעסער. אה דאס איז זייער גוט. ווייסט וואס איך האב עס ליב? ווייל ס'מיינט ער איז געקומען צו די חדר, און פשט אזוי, ווען דו שלאגסט מיין זון און דו ביסט גערעכט, ווען דו שלאגסט מיין זון און ביסט גערעכט, כפרה, שלאג אים. אבער דו שלאגסט מיין זון און ביסט נאך wrong נאך אויכעט, דאס איז א פראבלעם. אה דאס איז גוט, כ'האב דאס ליב. anyway, איז והלכתא אוכל מחמת מאכל צריך נטילת ידיים, מאכל אינו צריך נטילת ידיים. so, די אוכל מחמת מאכל, פשט איז אזוי, אויב דו פיטערסט מיך, דארף איז אין די scene ווי ווי איינער פיטערט א צווייטן איז דער וואס עסט דארף וואשן נטילת ידיים ווייל זיי זענען חושש דילמא נגע, און דער וואס פיטערט די אנדערע דארף נישט וואשן נטילת ידיים אזוי ווי שמואל האט גע'פסק'נט ווען ער איז געווען זיבן יאר אלט. ושלום.